Bonjour les TikTokers et TikTokeuses, c'est Sandy Fleur. Bon, c'est très rare que dès le matin j'envoie une vidéo comme ça, comme vous voyez, je viens de me réveiller. Euh, comment dire, je suis très touchée. Je ne pensais pas que ma chanson sur la Côte d'Opale allait apporter un succès comme ça. En fait, c'est Bad Sound of Pop qui m'a écrit cette chanson. Donc voilà, moi je lui avais dit les mots que je voulais parce que moi je suis originaire de Montreuil-sur-Mer dans le Pas-de-Calais. Mais une grosse partie de ma vie, je l'ai vécu, toute mon enfance, mon adolescence, je l'ai vécu sur la Côte d'Opale. Donc 17 ans en tout cas. Après, j'ai fait mes études à Berck-sur-Mer. J'ai vécu 7 ans sur Boulogne-sur-Mer où j'ai monté mon groupe The Wolf avec ma poulette Mela qui s'est mariée la semaine dernière. Et pour son mariage, j'ai voulu lui faire la surprise de lui interpréter ma nouvelle chanson qui est sur la Côte d'Opale. Et comment dire, mais je suis très touchée parce que je ne pensais pas que ma chanson, qui me tient particulièrement à cœur, parce que maintenant, bah voilà, je suis sur Valenciennes, mais la mer me manque vraiment, quoi. J'ai toujours hâte de retrouver la mer. J'ai toujours vécu sur la Côte d'Opale, donc voilà, ça me manque. Mais ça me touche du plus profond de mon cœur que vous aimiez cette nouvelle chanson. Donc pour ceux qui ont déjà commencé à commander mon album, ben, un grand merci aussi. Et elle sera sur la Côte d'Opale, sera sur mon prochain album qui sortira à la rentrée de septembre 2025. J'ai travaillé très dur, mais ça y est, j'y suis arrivée. C'est un album de 11 chansons et dedans, il y aura cette chanson-là et une autre chanson qui s'appelle Ne recule pas, qui a été écrite par Hervé et sa femme. Et de toute façon, j'ai vu tous les noms. Je suis un peu émue là ce matin d'avoir tout ça. Donc voilà, c'est je suis très émue ce matin. Voilà, c'est tout ce que j'avais à dire. Mais écoutez, de toute façon, voilà. Euh, un grand merci. Voilà, c'est tout ce que j'ai à dire. Un grand merci. On est quand même dans une conjoncture actuelle très très compliquée. Ce qui est en train ce que les gens vivent en ce moment, je l'ai vécu juste avant le Covid. J'ai connu une misère sans précédent et j'ai connu beaucoup de problèmes dans ma vie. Et c'est vrai que, voilà, quoi, d'avoir votre soutien, ça m'aide. Voilà. Donc, oui, non, je ne cache pas ma cicatrice. Tout le monde, de toute façon, il y a eu le reportage et bien expliqué ce que j'avais comme problème de santé. Mais voilà, c'était juste pour vous dire que ma Côte d'Opale, je tiens vraiment à cette chanson. Et quand je dis que la mer me manque tant, oui, la mer me manque tant. Et je pense qu'il y en a qui se sont retrouvés en moi. Parce que c'est vrai, quand on est à la mer, on respire. Pas comme dans les gros centres-villes où on a chaud. Et là, bah voilà, c'est je ne sais plus quoi dire. Puis merci pour tous vos cadeaux que vous m'envoyez, que ce soit commerçants, que ce soit amis. Je suis comblée. Voilà. Et la chanson, c'est ma bouffée d'oxygène. C'est ce qui me donne envie de continuer. Et j'ai le soutien de mon mari aussi qui m'apporte énormément. Le soutien de mes amis, de mes anciens amis. Et à Boulogne-sur-Mer, ça m'a fait tellement plaisir de revoir tout le monde. Donc, si tu vois cette vidéo, Poulette, je te fais encore toutes mes félicitations pour votre mariage, toi et Seb. Et puis, un gros bisou à tous les copains, quoi, que j'ai passé un week-end incroyable. Voilà, bon, regardez pas mes cheveux, je dois refaire ma couleur. Allez, je vous laisse, je vais aller déjeuner. Allez, prenez soin de vous. C'était Sandy, fleur chanteuse, qui se réveille le matin. Bisous.